Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Санибайы цӕрджытӕ хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, уый цымыдисаг фарста у. Газ сӕм ис ӕрмӕстдӕр цалдӕр уынджы. Азӕй-азмӕ сын ныфсытӕ бӕргӕ вӕрынц, ацы аз Горӕтгӕрон районы газы службӕйы сӕйраг инженеры ныхӕстӕм гӕсгӕ хъуыддаг тагъд рӕстӕг хуыздӕрырдӕм аивдзӕн. Цы хуызы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ, дӕттӕм ын ныхасы бар. Баххуыс нын кӕнут, кӕд уӕ бон исты цӕуы, уӕд ӕхца никӕмӕй курӕм. Ӕрцӕугӕ адӕм стӕм ӕмӕ йӕ фӕрбуц ардӕм ничи рцыди. Къусраты Нанули цалдӕр азы цӕры Уӕллаг Санибайы. Ныртӕккӕ йӕ сӕйраг мӕт баст у ӕрдзон газимӕ. Йӕ бинонтимӕ ацы бынаты куы рцард, уӕд райдыдта тухӕн кӕнын. Ныр, 6 азы, йӕ бон ӕрдзон газ ӕрбауадзын нӕу. Хӕдзары хицау ма ӕгас куы уыд, уӕд уыйас нӕ тыхстис ацы сылгоймаг. Фӕлӕ иунӕгӕй бынтондӕр катайы бацыд, суг сӕттын ӕмӕ арт кӕнын каст уымӕ. Сылгоймагӕн ахӕм куыст кӕнын зын у. Хъаст кӕнӕм газы тыххӕй. Мӕнӕ цалырдӕм дӕ бадӕттам нӕ гӕххӕттытӕ, цалырдӕм бадӕттам нӕ гӕххӕттытӕ, уалыргӕнӕм дзуапп радӕттын, зӕгъынц, уыдзӕн газ, уыдзӕн газ. Фӕстагмӕ, фӕстаг дзуаппыл нӕм Тоже нӕм Агузаровы рӕстӕджы къамистӕ ӕрбарвыстой, федтой нын нӕ уавӕртӕ, ӕркастысты, уыдон дӕр та ныццагътой, бакӕндзыстӕм уӕ проекты, алхатт дӕр ныззӕнт проекты, не стут проекты. Мӕ кӕдӕм бацӕм, цы нын баххуыс кӕндзысты, проект нӕ чи бакӕндзӕнис, алкӕмӕй дӕр нӕм ис гӕххӕтт. Ӕрмӕст ацы сылгоймаг нӕ катай кӕны газы тыххӕй, фӕлӕ ма хъӕуӕн йӕ кӕцыдӕр хай дӕр. Комсомольскийы уынджы ис 10 хӕдзары, ӕмӕ дзы иуы дӕр нӕй газ. Рӕстӕг та цӕуы, тагъд зымӕг дӕр ӕрбалӕудзӕн. Сӕйраг фарста уый мидӕг ис, ӕмӕ цӕрджыты хӕдзӕрттӕ сты заууат уавӕры. Къултӕ кӕнынц уымӕл ӕмӕ хъуына, ӕмӕ уый сӕрдыгон, зымӕгон та вӕййы уымӕй фыддӕр. Мӕн бафарстой, газ, дам, уӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Мӕнӕ, дам, уӕм хъармгӕнӕн системӕ куы нӕ ис, уӕд. Фӕлӕ цӕмӕй ӕз газ ӕрбауадзон, уый тыххӕй мӕ хъӕуы ӕхца ӕфстау райсын. Газ ӕрбауадзын зын у, бирӕ ӕхца йын хъӕуы, фӕлӕ мӕ хӕдзары хъарм уӕддӕр уыдзӕн. Мӕнӕ ма бакӕсут, сугтӕй ӕндзарӕм алы бон. 6 азы дӕргъы Уӕллаг Санибайы цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ балӕвӕрдтой курдиат Горӕтгӕрон районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы газы службӕтӕм. Цӕрджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй азӕй-азмӕ гӕххӕттытӕ районӕй горӕты хсӕн дыууӕрдӕм цыдысты, иу разамонӕг дӕр ӕххӕст дзуапп нӕ лӕвӕрдта. Иу ранмӕ бацыдыстӕм, допустим, пригородный районы хицаумӕ дӕр бацыдыстӕм. Бафарстам, уыдонӕн дӕр ранмӕ ӕрвитынц Газпроммӕ. Лӕг уырдӕм бацыди, уым та ӕндӕрхуызон ныхас кӕнынц, кӕрӕдзимӕ рарвит-барвит кӕнынц. Витоги кӕмӕ бацӕуын хъӕуы. Иу ран дзурынц хцамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Видиленимӕ, иннӕ ран дзурынц махмӕ нӕ казаться кӕн. Витоги йӕхимӕ ничи исы. Чи йӕ рауадздзӕни, чи сын кӕндзӕнис. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй уый йӕхӕдӕг иумӕ дыууӕ хатты нӕ бацыдис газы службӕтӕм. Ныхас ын-иу радтой, цыбыр рӕстӕджы мгъуыдмӕ ацы фарста лыггонд кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. 2 азы размӕ райдыдтон кусын мӕ гъеуӕдӕй нырмӕ мӕнӕн дӕр зӕгъынц, мӕнӕ йе сараздзыстӕм, йе сараздзыстӕм. Ацы аз та сӕм уыдыстӕм апрелы мӕйы мӕ та нын загътой, мӕнӕ экспертизӕ ацӕудзӕни, мӕ райдайдзыстӕм. Ацы рдыгӕй чи цӕры, уыцы адӕм ӕрмӕстдӕр зымӕгон сугӕй арт кӕнынц, тыхсынц, лӕг сӕм баргӕ дӕр кӕны мӕ Цы нӕ гӕнӕн ма амалӕй тагъд рӕстӕджы куы скӕниккам исты хуызты, уӕд тынг хорз уаид. Уӕллаг Санибайы газы сӕйраг лыггӕнинаг фарста баст у, раздӕр ацы бынӕтты кӕй ничи цард, уыимӕ. Цӕмӕй ацы уынджы газ фӕзына, уый тыххӕй хъӕуы сӕрмагонд проект скӕнын. Ацы хъӕуы цӕрджытӕм газы службӕтӕй цы гӕххӕттытӕ ӕрцыдис, уыдоны дӕр ӕххӕст дзуапп нӕй. Ахӕм уавӕры сты Дӕллаг Санибайы цӕрджытӕ дӕр. Ныр Полевая ӕмӕ Алыгаты уынгты цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдон дӕр цалдӕр азы сты ӕнӕ газӕй. Ам дӕр цӕрджытӕ ӕрӕджы кӕй ӕрцардысты, уый у йӕ сӕйраг аххосӕгтӕй иу. Ацы бынаты цӕрын 6 азы. 6 азы мидӕг алкуыдӕм дӕр цыдыстӕм газы тыххӕй. Цӕмӕй нын ӕрбауадзой, нӕдӕр нӕм газ и, уавӕртӕ дзы нӕй, нӕдӕр нӕм газ и, нӕдӕр нӕм дон и. Мӕ уже 6 азы мидӕг мын афтӕ пецӕй сугӕй фендзарӕм, мидӕмӕ бахӕссӕм нӕ пец. Хо, мын ацы пецӕй суг фендзарӕм ӕмӕ уымӕй пайда фӕкӕнӕм зымӕгон. Сӕрд йеддӕмӕ райсӕм, цӕмӕй фӕздӕг, фӕздӕг дӕр ӕй хъыгдара алцыдӕр мӕ. Сӕрдыгон ӕдде вӕййы, зымӕгон та мидӕмӕ байсӕм ӕмӕ уымӕй пайда фӕкӕнӕм. Деметы Зӕлинӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕ дӕр хатгай скъоламӕ нӕ ацӕуынц. Зымӕгон уазӕлтты фылдӕр пайда кӕнынц сугӕй. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуыддаг тагъд рӕстӕджы йӕ бынатӕй хъуамӕ сызмӕла. Ӕз куы рбацыдтӕн ардӕм кусынмӕ Ходӕй фӕстӕмӕ кӕцы адӕмы тыххӕй фыссӕм, цӕуӕм, адӕмимӕ дӕр ацыдтӕн бирӕ хӕттыты. Ӕмӕ нын азӕй-азмӕ Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, банхъӕлмӕ кӕс, райсом исты хабар дзы афтӕ нын кӕнынц. Ӕмӕ абоны онг нӕ къухы нӕ бафтыди, цӕмӕй ацы уынгты газы хӕтӕлтӕ расойой. Уыдыстӕм ӕндӕрӕбон уӕртӕ ООО «Газпром»-ы директормӕ Козаты Алан Хаджумурат фыртмӕ. Ӕмӕ нын зӕрдӕ бавӕрдта. Ацы хъуыддаджы фӕдыл не сфӕлдыстадон къорд бацыдис Горӕтгӕрон районы газы службӕмӕ. Арӕнгонд бӕрнон ӕхсӕнад «Газпром» газораспределение Владикавказы сӕйраг инженеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз газ хъуамӕ уагъд ӕрцӕуа адӕмы хӕдзӕрттӕм. Проекттӕ нын сарӕзтой, уыцы проект уртӕккӕ экспертизӕйы. Экспертизӕйы фӕстӕ уыцы газификацийӕн агурдзысты подрядчикы. Подрядчик куыддӕр ссарой, афтӕмӕй куыст байдайдзысты кӕнын. Уыцы сых уыдзӕн уже газифицирован. Хъӕуты цӕрджыты нырма бирӕ фарстатӕ тыхсын кӕнынц, фӕлӕ ныртӕккӕ сӕ сӕйраг мӕт у газы хъуыддаг. Кӕд сӕ хицауад бамбарид ӕмӕ ацы зымӕг сӕ сывӕллӕттӕн уазалӕй тас кӕй нал уаид. Къутӕрты Айда Сороты Чермен, Чочиты Ибрагим, Александр Левченко ахӕм хабӕртты.